Ok, ahora vamos a hacer el sonido del páncreas y el estómago. Nos vamos a conectar con nuestro páncreas y estómago que está al lado izquierdo debajo de nuestras costillas. Le damos gracias a nuestro estómago y páncreas por digerir. Lo saludamos, lo imaginamos con unos ojitos, una nariz y una boca. Le sonreímos. Visualizamos que estamos tomando de nuestra nariz una energía amarilla cuando inhalamos. Esa energía pasa por nuestra columna vertebral, o pueden hacerla pasar por su garganta y su corazón y llega hasta el estómago y el páncreas. Como ustedes sientan mejor. Esa energía envuelve el páncreas y el estómago de una energía amarilla. Ok, la emoción negativa que se guarda en el páncreas y el estómago es la ansiedad y la preocupación. Vamos a hacer una cara de ansiedad y preocupación. Vamos a exhalar con el sonido hu. Inhalamos y exhalamos con el sonido hu. Otra vez, carita de preocupación. Inhalamos y exhalamos hu. Una vez más. Ahora nos conectamos con la tierra. Tierra, te pedimos que transformes esta preocupación en fortaleza. Sentimos la tierra debajo de nosotros. Ahora volvemos a poner nuestras manos en nuestro páncreas y estómago. Inhalamos luz amarilla que va bajando a nuestra garganta, nuestro corazón, nuestro páncreas, estómago. Y ahí nos enfocamos dentro de nuestro páncreas, estómago y nos sentimos, nos conectamos con la luz amarilla. Inhalamos profundo y sonreímos a nuestro páncreas y le ponemos energía linda con nuestra sonrisa.
Gracias, gracias, gracias.